Wista nani wauhkatayara sapta 2, bors 1 bara 23 ba kat. Dawan, man ba wan tawan aisasara sma. Wan mainka sin kaikisma. Help sin wan munisma Dawan, wan waihla waimapara buisa bara man balki wai marikisma yang nani dia daukaia sna ba. Man bilam ba kasak sa Dawanki. Man bilam ba holikira sa. Ba mita yang nani man bilamra kasak lukaia sna, kan man bilam ba yabal wai marikisa. Aisa Gâd, man luhpiam Jisas Kraist wan Dawan ninara mamkabisni yang nanira help ai munma tanka briaia man bilam ba. Kan man bilam ba Dawanki tihu sa, man bilam ba rayaka raya wankisa. Diara tanka briras nanira wankram tanka bri banghwisni, man bilam wina baman Dawan. Aiswis yang nani mai kakaira takaia Dawan. Wai nakra ba bukuts. Aiki nani tanka brin na man yabalkam ba. Help ai muns Gâdki holikira tara. Naha bila yamni naiwa yang nani aisi kaiki kamna ba, yang nani wal takaskbia Jisas wan Dawan ninara. Amen. Muihki latwankira nani bara laikra nani, wahma tiara nani, almuk nani sin ai walisma ba, yawan naiwa Dawan bila painkira lamara aula sa ba lika Wihta nani wauhkatayara sapta 2, borska 1 wina 1 taura wabia, yawan bara kaiki kabia, Dawan Gâd Israel luhpia nanira kupia kraukisa. Israel luhpia nani Dawan laka ba swisisi ai ninara tawan. Kasak lukan laka ba lulkan bara ai ninara tawan, kasak lukras lakara diman. Dawan Gâd wan win pyua kumi balbia baku aimangkbia, Israel luhpia rayakara takan ba baku yawan nanira sin takbia. Bamna kaisa Dawan bila painkira ba aisi kaikaia borska 1 wina borska 5 ra yawan bara kaiki kabia, Dawan insalka ba bukin ra balan. Bukin tanka ba Hibru bilara sa, sakuna baha ba wiaia want sa ini banghwi nani ba. Ini banghwi nani ba. Bamna Dawan bila ba naku wisa borska 1 wina. Dawan insalka ba Gilgal wina bukin ra wan. Bara Israel luhpia nani ra win, yang lika Idsip wina man nani ba mai sakri. Bara naha tasbaya kat mai bri balri, man nani damikam nani ra yabaia pramis munri ba, bara witin nani ra wiri, man nani wal yang laika daukri ba, yang kli bili wala lakamna apia. Dawan Gâd insalka balan, naha insalka ba wan Dawan Jisas Kraist dukiara aisisa. Dawan Jisas Kraist ba Testament Almukra natka nani ailal ra param taki kan. Naha insalka ba bila wisa yang mita mai sakri, man nani alba kapram ba wina Idsip ra. Dawan Jisas mita pri sakan Israel luhpia nani ra alba kan ba wina. Bara kupia kraukisa, nahara Israel luhpia ba sika Kenan tasbaya ra bal iwan, bara Dawan bila wisa, yang mita man nani ra mai brih balri nahara, kan naha na man nani damikam nani ra pramis munri kan, kan yang sika bili chins munras, bili wala lakamna apia. Yang man nani damikam ra wiri kan, naha tasbaya na man nani ra maikamna, bara man nani naha tasbaya ra iwma, yang wal bara kama, yang wal takasma, yang mita bili lakamna apia wala maikaia wiri ba maikamna. Dawan Gâd ba sturi aisi, ai sturka kli chins munras yawan upla baku. Witin ba ai sturka nani ra kasak sa. Yawan baku apia sa Gâd ba, witin lika ai sturka nani aisi ba au baman sa. Ba mita Dawan Gâd ba au Gâdka sa. Nahara wisa witin ai bila chins munbia apia. Upla manas lukisa Dawan Gâd ba auya ta tiwra sa. Upla manas lukisa Dawan Gâd ba ai sturka aisi chins munisa yawan upla chins muni baku. Sakuna Dawan Gâd lika sturi aisan ba ba kat sa. Witin Ebraham ra, Aisak, Jekob ra, bara Israel aisika wala nani ra sin baha tasbaya yabaia win kan ba, nara kaikisa Dawan ai pramiska ba daukan. Baku witin aisisa, insal ba bila baku wisa, Dawan Jisas Kraist dukiara aisisa. Ban na man nani naha uplika nani na, naha tasbaya ra iwi nani bara witin nani ai laka ba wal kupia laka daukma apia, sakuna ai altarka nani ba slingbi tikma. Sakuna man nani naha, man nani bui yang bili walras, bara nanara kaiks dia daukram ba. Ba mihta nanara yang bui man nani ra mai wisni. Baha uplika nani ba man nani mamwan wina kangbi sakamna apia. Witin nani aidulka nani ba sin man nani minam prukaika nani kabia. Dawan insalka ba aisi swin bara, Israel luhpia nani ba sut ai karma kalki mahka inan. Ba mihta baha tasbaya nina ba bukin makan. Bahara witin nani sakripais dauki Dawan ra mayunan bamna. Dawan insalka ba bila wisa: Yang man nani ra mai wiri kan naha uplika nani wal iwma ra, tilamra brihki iwma ra. Sakuna man nani ra adar maikri sauhki tikma. Altarka nani wi taim ba baha ba aidul bahki nani altarka bri banghwi kan uplika nani ba. Daiwan nani ra mayuni kan, dus nani ra mayuni kan, kati ra, lapta ra, slilma nani ra mayuni kan. Bara Dawan bila win kan, man nani baha gadka bahki nani ra mayunpara, bip lilka nani ra mayuni kan, upla lilka talia dauki nani mayuni kan. Lilka kum bri banghwi kan, lal sait ba upla stailka kan, mahta sait ba inska tailka kan. Baha nani ra mayuni kan. Bara Dawan bila win kan Israel luhpia nani ra, ba satka altarka bri banghwi ba sauhki tiks. Kuna man nani kaiks nanara dia daukram ba. Ba mihta wisa Dawan insalka ba bila, man nani mamwan wina naha uplika nani kangbi sakras kapram ba mihta, swiri man nani wal bahara takaskaia, bara baha aidulka nani gadka bahki nani ba man nani mampara minam prukanka dukia nani kabia. Latwankira nani, Dawan mihta sturi kum wan wisa taim ba, yawan bila wali daukaia sa. Dawan diara waiwi ba, pain bila walbia kaka wan mapara blesin kabia. Sakuna dia waiwi ba yawan alki daukras kabia kaka, wan mapara lahtuban nani balbia, bara lus tiwanka tara nani sin balbia. Dawan bila diara isi kum baku win kan, man nani altarka nani ba sauhki tiks. Gadka bahki nani ba laka nani ba kriki tiks. Tilamra bripara an uplika nani ba sin tawanka nani ba wina kangbi saks. Kangbi saks sturka ba diara tara kum sa, sauhki tiks sturka ba sin. Dawan want apia kan ai uplika nani ba miks takbia lukras uplika nani wal. Naiwa piuara kristian nani ba miks takan sa. Ani ba kristian, ani ba kristian apia ba kaikaia ba aihka sa, kan miks takan ba mihta. Dawan uplika ba miks takaia apia sa saurka wal. Ba mihta Baibil piska walara wisa, Testamentu Raya ra Dims wauhkataya sapta 4, borska 4 wina 8 aura wisa, ya uplika tasba wal pana taki ba Dawan wal ai waihla takisa. Bara Israel luhpia nani nara wisa, Dawan mihta wisa, man nani tasba wal pana takram. Yang man nani ba bak mai saki mai briri kan. Waihlam nani ba sauhki tikma, pura luma, uplikam takma want apia kapri. Sakuna man nani swiram tilamra iwan bara kaiks nanara, baha nani ba man nani mampara mina prukanka kum kabia. Latwankira nani, tasba uplika wal waipanika takaia apia Baibil waiwiras. Wan Dawan Jisas Kraist ba upla saurakira nani wal pana kan. Kuna nu sma dia muni pana kan, witin want kan baha uplika nani ba trabilka ba wina sakaia. Ba mihta Jisas bila win upla wina pain ba daktar nit apia sa, sakuna upla siknis nani ba lika. Upla rayaka siknis nani ba yawan mita bri balaia sa Dawan Jisas Kraist ra. Sakuna baha nani uplika sikniska ba yaka yawan nani ra wailuaia apia sa. Witin nani dauki dukia yawan daukaia apia sa. Kristian nani ba blistu sa baha uplika Dawan wina laihwra nani ba trai pali munaia sa Dawan ra bri balaia. Bara baku lika sip kabia baha nani ba sin swak takan laka briaia. Israel luhpia nani bisniska kan Dawan ingnika ba baha nani uplika tiwan nani ba ra marikaia. Dawan karnika ba baha nani uplika ra marikaia. Sakuna Israel luhpia nani ba Dawan laka ba sauhkan. Dawan laka ba krikan. Bara ba mihta witin nani pat ra kauhwia, mina alkaika kum ra mangkan, trampa kum ra takaskan, selp trampa ra kauhwan. Dawan mita trampa ra batakan apia. Selp ai mina mangkaika mangkan bara kauhwan. Dawan bila lika win kan baha mina mangkaika waihla mangkan ya ba wina taki bangs man nani. Kriki tiks, sauhki tiks. Kuna sauhkras kama kaka sin mina mangkaika ra man nani mai alkbia bara man nani bara pat dimma. Nara Israel luhpia ba walan taim ai karmaka alki ini banghwan. Kuna dia mata inan? Sari takan, ba mita tawanka nina ba makan bukin. Tanka ini banghwan, ai swira takan. Saurka daukan ba Dawan param marikan. Upla manis bara sa, ai saurka dukiara wiria kum ini sa tisku kan pat chens takan. Sin li puhban situan wal baku sa. Wiria kum sari takuya bara witin lukisa saura daukan kuna kli daukaia apia. Kuna sarka luan taim witin pat kli sin saurka ba daukisa. Israel luhpia nani sim patka brikan, latwankira nani. Witin nani minit kum sari taki kan. Sakuna tisku kan kli sim dukia dauki kan. Naiwa kristian manis baku sa. Minit kum sari takuya kuna tisku kan taim sim saurka kata kli daukisa. Man kra naiwa ai walisma baku patka brisma. Mebi minit kum sari takuma saurkam dukiara, kuna rait pali kupiam lakram lika apia. Israel luhpia nani ra Dawan kupia kraukisa: Man nani mina malkaika selp mangkram ba mihta man selp pat ra dimma. Upla manas naiwa selp ai saurka taka mihta pat ra dimisa. Dawan mihta lulki swin apia, selp ai saurka taka mihta. Bors 6 wina borska 10 ba kat yawan aisi kaikbia bahara, yaswa pruanka dukiara aisisa. Sim sturka ba ulban sa, Yasua wauhkataya sapta 24, borska 29 bara 31 kat. Bamna kaisa aisi kaikaia sapta 2 borska 6 wina ai taura. Yasua ba Israel luhpia nani lâ kula dauki swin, bara kumi bani mahka wan baha tasbaia witin nani dukia briaia kan bara. Witin kau raya kan ba pyua nani ra, Israel luhpia nani ba ban Dawan ra mayunra yabi kan. Bara baku sin upla almuk nani Yasua kakairika nani kan ba kau raya kan pyua nani ra sin. Kan witin nani kaikan nahki Israel luhpia nani dukiara Dawan diara tara ni daukan ba. Sakuna Yasua Num luhpia waitna ba pruan mani anda 10 alkan bara. Witin nani bui witin ba ai tasbaia taura Timnat Serat ra Gas yahbrika tanira Efrain ilka nani ra tilara brisi bikan. Yasua pyuara Israel luhpia nani kan ba sin sut prui tiwan. Bara baku baha nani ninkara aisubi takan nani kan ba sin Dawan tanka briras kan, Israel luhpia nani dukiara dia daukan ba sin. Nara kaikisa Wihta nani wauhkataya ra Yasua sturka ba pis kum aisisa, Yasua pruras kan taim upla nani ba nahki kan Dawan wal. Yasua pruan bara Yasua taimkara raya nani kan, uplika nani kan ba sut prui tiwan ninkara kiamka raya nani balan ba dukiara nara aisisa. Baha kiamka raya nani kan ba Dawan laka ba nu apia kan. Ba eksperienska apu kan. Yasua kau pruras kan taim Israel luhpia ba Dawan ra mayunra yabi kan. Yasua taimkara bara kan uplika nani ba sin kau pruras kan taimkara upla nani ba Dawan ra mayunra yabi kan. Sakuna almuk nani ba pruan taim, Yasua pruan ninkara almuk nani ba sin pruan. Bara luhpia nani baman takaskan. Ai tasbaia brih iwan, nesan nani wala tilara, kan kangbi sakbia win sakras kan. Bara witin nani ai tilara aikuki iwan, nanara witin nani baha uplika nani wala iwi kan ba daukanka alki banghwan. Bara Dawan laka nani ba ai auya tikan. Dawan laka ba swin. Sari laka tara kum sa. Ba mihta Moses mita smalkan kan Israel aisika nani ra, man kaikaia sma Kli Smalkan wauhkataya ra sapta 6, borska 1 wina borska 9 ra, wisa aisan nani ra wisa luhpiam nani ra smalks, mulam nani ra smalks, wampla ra sma bara, krikrikam wina buisma bara, kli krikrikam ra prawisma bara, yabal ra sma bara, smalks Dawan laka ba. Israel aisika kumi bani ba ai luhpia nani ra smalkaia kan Dawan Gâd diara nani daukan ba witin nani ai painka dukiara. Nu apia sa Israel aisika nani ba wark takata sapa ai luhpia rayaka nani dukiara. Bara luhpia nani ba pyu wihka waras kan Dawan laka ba ai auya tiki banghwan, bara nesan nani wala daukanka ba brin Dawan laka ba sauhkan. Naiwa man yang ra ai walisma ba aisa nani yapti nani, luhpiam nani ba Dawan sibrinka brisa? Napakan nani ai walisma ba luhpiam nani ba man smalkram yabalka ba alkisa? Apia kaka nahkisa? Man kau raya sma pyuara kaikaia sip sma luhpiam nani ba Dawan laka laik ba o laik apia ba. Dawan laka lihkisa ki luhpiam nani ba? Dawan laka lihkras sa? Bara man pruma taim baha luhpiamka kiamka nani kabia ba nahki kabia? Man kau raya kapram taim Dawan yabalka laik apia ba luhpiam nani, bara luhpiam luhpia nani mulam nani, bara snaukam nani aula ba, kiamkam nani aula ba Dawan yabalka ba nahki kabia? Man pat makabi walram Dawan ra, man pat luki kaikram kiamkam nani dukiara, Dawan ra makabi walram ki Dawan, yang kiamki nani aula ba nahki kabia? Man aisika yaptika baku Dawan diara nani daukan ba luhpiam nani ra smalkisma ki? Dawan Gâd diara nani daukan ba Man kaikram ba bara man walram ba, mebi man taimkam ra diara daukan ba luhpiam nani nu apia sa. Bara blistu sa luhpiam nani nu takaia sa Dawan Gâd man rayakam ra diara daukan ba. Aisa manis bara sa naiwa pyuara, Baibil ba buk utbi ai watla bilara ai luhpia nani aikuki aisi kaiki tanka plikras. Hasta napakan nani sin manis bara sa, altar wina dia smalkaia ba lika ridi sa, sakuna ai watla bilara altarka ba naiwa swin kauan. Aisa bara yapti naiwa walisma ba, wampla bila altarka ba buki bapram sa ki? Apia wampla bila altarka ba swiram kauhwan sa ki? Swiram kauhwan kaka luhpiam nani wal dia kabia, mulam nani wal dia kabia, kiamkam nani aula ba wal dia kabia. Tawan laka luhpiam nani ra smalkisma? Man pruman ninkara luhpiam nani ba Dawan yabalka ba alkbia ki? Apia luhpiam nani ba idan baman kabia? Dawan laka ba saukbia ki? Luhpiam nani ba kantina dawanka kabia ki? Disko dawanka kabia ki? Droga baman atki kabia ki? Luhpiam nani ba alkol dadira baman kabia ki? Mulam nani ba nahki kabia? Aisa nani pat man luki kaikram sa ki? Nara wai marikisa Israel luhpia nani Dawan laka ba sauhkan. Dia muni sauhkan? Aisika nani ba Dawan yabalka ba ai auya tikan? Aisika nani ba Dawan yabalka ba alki kan? Bara dia mata luhpia nani ba alkras kan? Yawan nara sari kum wan daukisa. Kan Israel aisika nani pruan ninkara, Jasua taimkara uplika nani ba pruan ninkara kiamka raya nani balan ba Dawan ra ai auya tikan. Kaisa kau wan taura aula bara borska 11 ba wina aisi kaiki wan taura waia. Sakuna Israel luhpia nani daukanka ba Dawan nakra ra saura pali baman kata. Kan witin nani mahka Baal lilka sat sat nani ra mayunan. Witin nani Dawan ba swin, ai damika nani gadka, Ijip wina witin nani ra saki bri balata ba, bara upla nani witin nani ai lamara kiri iwi kan ba mihtara kauhwan, bara baha nani gadka nani ra mahka mayunan, bara baku witin nani Dawan kupia sauhkan. Israel nani kasak lukan laka ba swisi si ai ninara tawan. Gad bahki nani ninara wan, lilka bahki nani ra mayunra laka ba yaban, bara Dawan laka nani mangkan kata ba swisi si lilka bahki nani ra mayunan, Baal lilka nani ra mayunan, lilka bahki nani ra. Baha pyuara Kenan uplika nani ba ai gadka bahki nani brikan, kau nina tara kum kulkanka brikan ba nina maki kan Baal. Baal ba ai lakra kum brikan, lilka wala kum bara kan, Baal lakrika luki kan nina Astoret maki kan o Astarte. Astarte ba luki kan Baal lakrika, baha ba mairin rukkira nani sut yaptika luki kan Astarte ba. Baku sin bara Baal ba lika heben dawanka luki kan, li nani bliki ba Baal blikisa luki kan, plun nani yaban pawi ba Baal mita yaban pawisa luki kan Kenan uplika nani ba, bara baha ba ai gadka baku saki brihki mayuni kan naha uplika nani ba. Bara Israel luhpia nani sin sim uplika nani daukanka ra kauhwan. Apastil Pâl Timuti ra ulban wauhkatayara wai marikisa 2 Timuti sapta 3 ra wisa taimka kum balbia upla nani ba ai kasakka lukan laka ba swibia, bara witin nani selp ai gadka bahki nani ra ninara wabia. Latwankira nani, yawan naiwa iwi na sin apostasía taimkara sa. Apostasía tanka sika ispel bila sa baha ba, tanka wiaia want sa, ai kasakka lukanka Dawan ra bri ba swibia, bara witin nani selp ai gadka nani saki bribia, ai biara nani ra, ai lalahka nani ra, ai dukia nani ra, ai maia nani ra, ai diara nani ra, ai brinka saura nani ra mayunbia bara taubia, bara baha nani ba Gâd baku kulki banghwbia. Naiwa pyuara bakura diman. Man kaikaia sma luhpiam nani ba yaura kau want sa. Man kaikaia sma maritkam mairin ba yaura kau want sa. Naiwa pyuara yawan waitna nani mana sin Dawan laka ba want apia takisa. Naiwa pyuara prias watla nani ra wama kaka mairin kau ailal sa waitna wal kan. Waitna nani banira tiawan. Wama kaka ai watla ra yapi banghwisa aisika nani ba. Bal pulaia awarka kat lika campo bila ba waram taim waitna mihta yakabaia kat bara sa. Kuna prias watla ra waram taim waitna wal yumhpa baman bara sa. An wahma tiara nani ba apu, tuktan lupia ma wal, Bara mairin almuk ma wal kuna tiara wahma nani ba naiwa pyuara tiwaia ra baman auya sa. Tanka wiaia want sa, wan tawanka uplika nani ba, wan puebloka ba kasak lukan laka ba iwras, kasak lukan laka ba brin daukras takuya. Man kaikisma ki ba patka wan tawanka ra bara sa? Man kaikisma ki ba patka wan trabilka ba tara pali ba wan tasbaia bilara? Israel luhpia nani, Gâd bahki nani ra mayunan. Ai kasakka lukanka brikan ba swin, bara nanara aidul lilka bahki nani ra mayunisa. Witin Dawan ba swin, bara Bal lilka bara Astarte lilka sat sat nani ra ai pura sunaia dukiara. Bara ba mihta Dawan ba Israel luhpia nani mapara ai kupia sauhkan. Bara ai implika nani blikan bal ai dukia nani ba brikan ba sut implikan. Ai waihla nani aisnaia kir ba mapara sip aiklabras kan, bara baha nani bal aiklabi witin nani pura luan. Ba mihta Dawan ba Israel luhpia nani ba mapara ai kupia sauhkan. Gâd ai kupiara lawan laka tara brin Israel luhpia nani ba mapara. Israel luhpia nani daukanka nani ba yamni apia kan Dawan nakra ra. Ba mihta klala yaban Dawan bui. Baha klalka nani ba wal Dawan mita Israel luhpia nani ba wipan leksan kum marikan witin nani ai kupia laki kli Dawan ra tawi balbia dukiara. Klala ba help wai munisa Dawan ra kli tawi balaia. Klala ba ban wina ban balras. Klala ba balisa Dawan ra plikaia, kli tawi balaia, wai mistikka ba kaikaia, makabi walaia dia muni yang ra na dukia na ai takan, ani ba yang patkisa. Israel luhpia nani Dawan laka wina laihwra kan, man naiwa ai walisma ba. Dawan wal kasak iwi kapram klala balan kaka, ba ba tanka kum sa. Sakuna Dawan wal man kasak iwras kapram, man rayakam ra wamtla bilara klala balan sa kaka, blistu sa man makabi walaia sma dia muni na dukia na mai takisa, dia muni na patka man ra balan. Man blistu makabi walaia dia muni naha patka na man ra balan, dia kum dauki kapram. Ban kum balras klala sika, ban patkas man ra balbia apia. Job baku iwi kapram klala balan. Apia sa kaka Saul baku iwi kapram klala balan. Job ba kasak Dawan mawanra iwi kan. Saul Dawan bila pura luan kan. Ani ba sa man sma ba? Saul apia man ba Job? Ani ba sa? Blistu sa kum ba wina balaia sa. Dawan wal kasak iwi kapram kaka klala balan kaka, sip sa kaia ba ba man ra traika kaikanka kum kaia. Sakuna Dawan laka ba wina laihwra iwi kapram klala balan kaka man luki kaiks, sari taks, kupiam laks. Baku lika Dawan yamni mai kaikbia, kuna naiwa piuara upla manis bara sa, Kristian manis bara sa, klala balan taim ai tahra walras, dia muni yang ra klala balan, dia taka mihta. Manas más bien ai kupia lakaia watlikara Dawan mapara takisa, Dawan mapara buisa ai kupia lakaia watlikara. Bara baku sin kau wan taura wala bara wisa, aima bani witin nani war ra aiklabaia taki auya bara Dawan ba witin nani mapara kan. Ba mihta witin nani ai daukanka ba saura baman taki kan. Dawan ba Israel luhpia nani ra karna dihbi kan. Ban sakuna baha tilak witin nani ai ta uplika wihta nani brin dauki kan ai implikra nani ai dukia ai mihta dakbi ba wina pri sakbia dukiara. Naha na Israel luhpia sturka resumen kum dauksa. Cada vez Israel luhpia nani trabil ra kauhwi taim baku, saura ra kauhwi taim baku, panis ra kauhwi taim, waihla nani bal impliki ai dukia nani ba dia bri ba mihta dakbisa taim ba, witin nani Dawan ra kli tawi bali kan. Bara Dawan mihta wihta nani buki kan. Man kaikaia sip sma kau wan taura wabia taim, sapta 3 wina wan taura waka kaikbia, Dawan mita wihta nani buki kan. Naha na Israel luhpia rayaka sturka wihta nani wauhkataya ra takan ba sturka resumenka kum sa. Bara wisa, witin nani trabil brisa pyuara Dawan ra pliki kan, bara Dawan mihta witin nani tila wina upla nani buki kan, wihta nani buki kan, pri sakbia, bara help munbia, trabilka ba wina sakbia dukiara. Bara nara wai marikisa baku bukuya bara, witin nani pri laka ba brikan, bara Dawan mihta sin help muni kan, witin nani ba ai waihla nani mihta wina pri saki kan, wihta nani ba mihta. Bara wihta nani bara Dawan mita help muni kan, Israel luhpia nani ra pri sakaia waihla nani karnika ba wina. Witin nani ai witka kum sakuya bara, baha witka ra witin nani ta baiki kan, bara wihta raya kan ba pyua nani sut ra lika, Israel luhpia nani ba ai waihla nani karnika ba wina dakbi pri saki kata. Kan witin nani ba taiban laka munan ba mihta pat nani wahwi kan ai mamna sin lulki kan. Witin wali kan bara baha nani dukiara ai kupia swapni taki kan. Baha ba Dawan dukiara aisisa. Israel luhpia nani ba sari taki kan, ai mamna lulki wari taki kan bara Dawan ra makabi kan, ai waihla nani mihta ba wina pri sakbia ai mamna lulki kan ba Dawan wali kan. Bara Dawan ba kupia swapnikira ba mihta witin nani tila ba wina wihta nani buki kan. Sapta 3 ra wabia taim, Waimarikbia sapta 3 wina ai taura, Israel luhpia ba saura daukuya taim Dawan mihta klala yabi kan. Waihla nani mihta ra mangki kan. Bara waihla nani ba bal taibi muni kan, alba bri kan. Taim kumku nani alba bri kan, sam 8 mani, 7 mani, 3 mani, hasta 20 mani kat alba bri kan. Sakuna Dawan ra winuya taim, Dawan kupia swapnikira ba mihta kli wala buki kan, wihta wala. Bara wihta nani ba bukisa pyuara, Israel nani ba baha wihtka buya ba taimka wina ai taura, witin nani pri laka ra iwi kan. Ba wihtka ba pruan taim kat kli saura dauki kan. Israel luhpia nani kasakka lukanka ba sin li puhban sitwan wal baku kan. Wihta ba raya sa pyuara, Dawan ra sibrin luki kan. Dawan bila wali kan. Dawan laka nani kumkum rispik muni kan. Sakuna wihta ba pruan taim pyuara, kli saura dauki kan. Naiwa yawan kristian manis sin baku sa. Wan kasakka lukanka ba li puhban sitwan wal baku sa. Dawan wal pain wapisa, pain sa taim. Trabil brisa taim, kristian manis bara sa, trabil brisa taim, Dawan, Dawan, Dawan winisa. Sakuna trabil ba wina lui wan taim, Dawan ra winras. Ai mihtara diara apu sa taim, Dawan ra winisa. Dawan, trabilki nani wina aisaks, Dawan, nitki wina aisaks. Kuna nitka nani bri ba yabuya taim, Dawan ra ai auya tikan baku sa, kli ai pura sunan daukras, kau Dawan plikan daukras, kan sut na pain baman na mihta. Israel luhpia ba ba patka bri kan, sut ba pain baman sa luki kan. Ai waihla nani gadka nani nina bliki kan, bara Dawan mihta klala yabi kan. Witin nani lukan sut ba pain sa. Naiwa kristian manis baku sa, sut ba pain sa. Wamtla pain brisma, bara sin dukiam nani kainam tani sa, plun wauhwanka sin uya apu, lalah sin brisma, bara man lukisma sut ba pain win taki brisma. Kuna nu apia sma waihla man mampara dia trampika paski bri ba. Man nu apu. Waihlam dia pali dauki ba man ra mai alkaia, man ra mai sauhkaia. Israel luhpia sin patka bri kan. Ai tanka briras kan waihla ba dia pali dauki kan ba witin nani ra alkaia. Ba mihta latwankira nani, yawan kristian nani ba wan watska takaia sa. Wan waihla ba wain nina blikisa. Wan waihla ba wan alkaia lukisa. Dawan Gâd kupia swapnikira Gâdka ba Israel luhpia nani makabanka ba wali swaki saki kan. Jan ulban wauhkataya pas sapta 1 borska 9 ra aisi ba baku. Wan dahra sakbia kaka wan Dawan ra, witin ba kasak sa wan saurka nani sut ba ban swi tikaia. Bara wan watawnka sut ba wina sikbi klin wan daukbia. Israel luhpia Dawan ra winuya bani, Dawan witin nani ra wali kan. Dawan ba kupia swapni sa. Kupia swapni laka tara brisa. Yawan upla baku apia sa witin ba. Latwankira Gâdka sa. Ini taim witin ra winisma taim trabilkam tila ba wina, witin man ra mai walisa. Naiwa man upla kum kra aiwalisma, man trabil tara ra sma. Kuna man pat Dawan ra winram ki patkam wina mai sakbia? Bara mai sakbia kaka Dawan wal man pramis kum takram sa ki? Apia man Dawan wal kau pramis takras. Hasta upla manis bara sa trabil brisa taim Dawan ra pramis ailal takisa. Kuna pramis taki ba tilara Dawan ra kli pliki tawi balaia lika lukras. Dawan ra pramis taki krikisa upla manis. Dawan ra pramis takisa: Dawan, man na patka wina ai sakma kaka yang man warkkam daukamni, yang man dukiam daukamni. Sakuna trabilka wina Dawan mita sakuya taim, pat ai auya tikan Dawan ra. Man basatka uplika kum sma? Apia Dawan ra pliki waitnika kum sma? Nahki sma Dawan wal? Sakuna wihta ba pruya bara witin nani kli saura taki kan. Bara ai damika nani saura dauki kan ba wal kau saura dauki kan purkara. Gâd wala nani ra mayuni dukia dauki kan. Ai natka saura nani ba dauki ba sip lulki swiras kan, bara ai tanka saura kiama karna laka ba sin swiras kata. Na uplika ba baha patka bri kan. Wihta ba pruia bara kau saura dauki kan. Pas kata ba wal kau saura dauki kan. Ai natka saura ni bri kan ba, ai daukanka saura ni bri kan ba lulki swiras kan. Yawan baha patka brisa ban apia. Man Dawan ra tawi balram kaka, wel, tawi balram baku luks. Pas dauki kapram dukia nani, pas dia dauki kapram kaka mahka swis. Israel luhpia nani ba baha patka bri kan. Pas dia dauki kan dukia nani ba tadi daukisa. Dawan yamni kaikras kan. Israel luhpia saurka nani ba Dawan misbara kaiki kan. Dawan sim sat yawan ra wisa naiwa Kristian manis baku sa. Roman nani ra sapta 12, borska 1 wina borska 2 ra aisi ba baku, man winam tara ba Dawan ra yas. Hulikira lakara yas, bara sinskam nani ba sin sins muns, kli naha tasba uplika nani iwi baku iwpara. Naha tasba laka nani baku iwpara. Naha tasba laka nani wal miks takan, ai Gadka laka ba swin bara Gad bahki nani nina blikan. Ai daukanka saura nani ba swiras kan. Man naiwa ai walisma ba, daukankam saura nani ba swiram ki? Apia tadi daukankam saura kata wal ban sma. Man idan kapram taim daukanka nani bri kapram ba saura nani tadi ban daukisma? Aisankam nani, iwankam nani, apia naiwa kat man ban sma iwanka natka almuk nani bri katma wal. Apia man ba waitna kum mairin kum chins takram sa. Upla nani sin mai kaikisa man ba chins takram ba. Baku apia sa? Borska 21 ai taura wisa: Ba mihta Dawan ba Israel luhpia nani mapara ai kupia sauhki bara win: Na uplika nani na ai damika nani wal yang lâ daukri laka ba krikisa. Witin nani lika yang bili wali daukras. Israel luhpia nani ba Dawan laka ba daukras kan, kiama karnira kan. Israel luhpia nani ba Dawan laka ba kulkras kan, kiama karna patka bri kan, bila walras ya patka bri kan. Latwanki nani, naiwa Kristian manis bara sa baku, tukta kiama karnira baku sa. Apastil Pita bila win: Man nani kiama karnira kapara, sakuna tukta kum bila wawalra baku bas. Luhpa kum bila wawalra baku bas. Baku sin Hibru wauhkataya ra wisa: Dawan mai winisa bara kiama karna bripara. Kristian manas kiama karna patka brisa. Kristian manas ai daukanka almuk ba swiras. Tadi tasba laka nani wal iwisa. Baku bamna yaswa kau raya kan bara naha uplika nani witin nani ai tasbaya wina kangbi sakras ban swin ba, yang bui baha nani ba witin nani ai mawanra bara ya ba kli kangbi sakamna apia. Dawan kaikaia brin dauki kan witin nani baha baku daukan ba wal, naha uplika nani na Dawan yabalkara tawi wabia sapa. Blasi pyua ai damika nani wapan ba baku. Ba mihta Dawan baha nesanka nani ba kangbi sakras bara ban swin yaswa mihtara kau mangkras kan nani kan ba. Sakuna ban swin witin nani baha tasbayara iwi kaia. Naha nesanka nani yaswa taimkara kau kangbi sakras swin kan ba Dawan Gâd mita lukanka kum wal swin kan. Want kan Israel luhpia nani ba lukanka ba kaikaia, rait pali Dawan ra kasak lukbia sa sapa, apia kaka baha nani uplika iwi ba baku iwbia sa sapa. Dawan Gâd Israel luhpia nani ra prueba kum ra swin kan. Sakuna Israel luhpia nani ba Dawan pruebika swin kan ba win takras, pura luras munan, aplasar takan. Bara ai waihla nani dia iwi kan ba baku witin nani sin iwan ai waihla nani daukanka nani ba wal miks takan. Dawan laka ba witin nani lulki swin, Dawan laka ba witin nani sauhkan. Bara Dawan mihta naha uplika nani ra win kan, naha uplika nani wal miks takpara. Yawan kristian takuya bara Dawan mita naha tasba wina wan sakras. Wan bisinuka nani wan lamara iwi ba tila wina sin wan sakras. Ban wan swin nara sa. Prueba kum ra wai swin sa. Kapu yawan ba baha pruebika ba lubia sapa. Samtaim manis yawan kristian takuya bara wan bisinuka daukanka almuk nani wal iwi kata ba idan kan taim pyuara, yawan kli bara tawisa, pas kristian takram kata ba swisi si kli wan daukanka almuk nani bri kata bara kli tauisa. Dawan ai luhpia nani ra prueba ra swisa. Saurka ba pura luaia, saurka ba sauhki tikaia adarka Dawan wankan. Kuna kristian manis bara sa, saurka ra pura luaia want apia sa. Miks takaia want sa. Naiwa kristian manis saurka wal miks takan. Israel luhpia nani ai waihla nani wal miks takata baku. Israel luhpia nani ba nu kaia kan baha uplika nani ba ai waihla ba. Yawan kristian nani ba sin nu kaia sa saurka wal wan waihla ba. Man waihlam kum ra sans yama kaka maikbia. Israel luhpia nani saurka ra sans yaban. Bara witin nani ra ikan. Wina tara mapara kra ikras kan. Sakuna kasakka lukanka mapara ikan. Kan witin nani sika saurka wal miks takan. Ba mihta kasakka lukanka ba pruan. Naiwa man ai walisma ba, laitwankira nani, laikra muihki nani, man kasakkam lukanka ba miks takan sa ki saurka wal? Apia kasakkam lukanka ba kasak bapram sa ki Dawan ra? Ba mihta Baibil wai smalkisa, Kolosi wauhkataya ra sapta 2 borska 8 ra, upla mita yarka kunin mai munbia ra wisa. Kasakkam lukanka ba tihu bap swisa borska 7 bara. Kristian manis kasakka lukanka ba swapni sa. Kasakka lukanka wakia ba tihu apia sa Dawan ra. Ba mihta miks takan. Dawan prueba kum ra wai swin. Ba mita pura luaia sa. Jems wauhkataya sapta 1 borska 12 ra wisa, ya sip muni pura lubia ba Dawan mita baha uplika ra, uplika nani ra latwan kaikisa bara prisantka painkira kum ridi daukan sa. Ya pura lui ba lahma Dawan ridi daukan sa, kraun painkira kum, raya ban kaia kraunka kum. Naiwa man ai walisma ba, man ba pura lalura kum sma ki? Apia kaka saurka mita puram luan sa. Roman nani ra sapta 12 borska 21 ra aisi ba baku, yarka saurka mihta puram lubiara, sakuna yamni ba mita saura ra pura luaia sa. Naiwa kristian manis watla bilara saurka ba bas aimangkan. Kristian manas rayaka ra saurka ba bas aimangkan. Ba mita sip ai waihla mapara buras. Ai waihla mapara ailal bawaia takisa. Man saurka mapara lamla bukisma ki, apia saurka mapara lamla bukisma ki? Kristian nani, kaisa karna wapaia. Dawan Israel luhpia ra aisan ba baku, yawan nani ra sin wan aisisa. Israel luhpia nani ra Dawan adar yaban kan, ai waihla nani ba kangbi sakbia. Sakuna kangbi sakras kan, bara swin witin nani ra win munan. Ba taka mihta trabil ailal witin rayaka ra balan. Sakuna sanska kum naihka, Dawan ra ya winbia ba Dawan ridi sa, help munaia tawan aisaia. Man trabil brisma kra sin, Dawan ra winma kaka, Dawan ba kupia pihni sa, latwankira pali sa. Winma kaka help mai munaia wilin pali sa. Sakuna man kupiam aiska ni wins, patkam ba wis Dawan ra param pali wis, yukukraskira wis, bara witin man ra help mai munbia. Kaisa waipura sunaia, bara nara takaskaia. Dawan tingki pali, man bilam yamni wai smalkram ba. Na bila yamni na yang nani kupira sika baku kabia, wan solka ba rakbia. Aikia nani Dawan kiama karna brimna ra, bilam wawalra kamna bara dadaukra kamna. Yang nani ra ai smalkisma Dawan wawalra baman kamna ra, sakuna dadaukra kamna. Gadki latwankira tara, tingki mai wisna, man bilam yamnikira ba dukiara. Jisas nina ra. Amen.